Ernest. Ja keedan juurde ka veel kruupi. Ja panen ka kaerahelbeid. Ja maitseks läheb küüslauk. Ehk siis plaan on katsetada kahte varianti. Latikapüügil. Üks on siis enda tehtud sööt ja teine on poe oma. Kumb võidab? Siin on siis see kodukootud. Ja mulda panin ka juurde sellepärast, et ta oleks raskem. Ja põhjaga samalt järgi oleks. Seda ma siis viskan nii kaugele, kui ma jõuan. Ja sellega püüan siis sealt, kus tonkaga, ehk siis tonka sisse söötan see. Ja fiidrile. Marlin. Teen 2 kilo. Panen. Ma ei tea, kas ma fiidri söödale või mulda panen. Suht kehva lõhnaga. Fiidriõngel on juba väike kala kohal. Käib söömine. Selle küüslaugu putru praegu ei taha keegi. Esimene mingi lõbusam kala. Eemal käib siis kaabik venemoodi, kõva disko käib. Nii, esimene latikas. Vahepeal hakkas seda tonkat ka võtma. Aga ei ole veel otsa saanud midagi sinna. Nii sisse viska siin oli otsas. Täna on teine latikas siis. Ma olen nüüd igasse topsi tõuku ka pannud. Natuke lõbusam nõuks. Vana sõnnikusi panen ka siia topsi sisse. No nii. Mis me siin toimub siis? Säinasust. Ebaus 10 minutit vähemalt. Ei ole ühtegi tungsu olnud.
mõtlesin mingi väike , väga väike kõla. Ilus lätikas. Oh, see on täna kõige suurem. Tuli ka kõige raskem. Tonk, aga ei mitte midagi. Ainult fiidriga. Tõmbas lipsu katki. Nii, läheb pimedaks ära, et pean kaamera kinni ära, et siis hommikul vaatab palju, mis tulemust tuli. Väljas hakkab valgeks minema. Üldiselt niimoodi, et mul limiit lõhki. Mida on sorteerima hakkama? Järjest tuleb. Aleks seda. Nelides tükki on siin. Ühesõnaga see kodukootud toiti sobinud. On sobinud, see kodu sobinud. Ja
3 kilo oleks Marlini lätikade lätika sööta fiidrile. Ja vahepeal läks nöör paigast ära, klikki tagant läks ära nöör. Mõõtnud mõend kaugust. Läks tükk aeg enne, kui ma selle õige koha üles leidsin, siis hakkas selle uuesti võtma. Ussid tõugud said põhimõtteliselt kõik otsa. Ma arvan, tuli väga edukas kõik. Ja mis on muud kui järgmise korrani?